Aseggas ameggaz, aseggas amerbuḥ, aseggas ad d-yawin lehna, aseggas ad d-yawin talwit, ncallah, i Yimaziɣen anda ma llan. Ad zwiren Iɛejmiyen, umbeɛd la vigilance d iḍebbalen-agi, umbeɛd ad tebɛen lɣaci deffir. Deg leɛnaya-nwen, yal yiwen ad iɛass mmi-s, ur s-ittserriḥ ara ad yekcem ar gar Iɛejmiyen, neɣ Azul a Dda Buzid, acu ad d-tiniḍ ass-agi-na n tmecreḍt? Ass-agi, Allah ibarek a sidi, timecreḍt. Tagi déjà tella deg leɛwayed-nneɣ tiqdimin n tmurt n Leqbayel, akked timura n Leqbayel akken ma llant, xeddment leɛwayed am tikwal, xeddment deg tɛacurt, tikwal xeddment akka deg yennayer, neɣ deg wussan nniḍen, lweqt n zik-nni daɣen xeddment lweqt n ṛṛbiɛ daɣen deg tefsut. A sidi, xeddment zik-nni, d acu i xeddmen? Xeddmen, nettawi-d akrar, llan wigad qqaren-asen ixerfiyen, ttawin-t-id, ad ten-id-ḍewren i taddart, mbeɛd ad ten-nawi, ttawin-ten ar yiwen umkan zik-nni qqaren-as Amrij, Temɛawit dinna, xeddmen-t, zellun-ten dinna, ad xedmen alamma d tameddit, ad ferqen aksum, ad daɛun s lxir, imi ruḥen-d imdanen s ixxamen-nsen. Tura ibeddel lweqt, Allah ibarek, tura atan uɣalen d iɛejmiyen i zellun, a sidi, lḥemdulillah, Rebbi yesdukkel taddart, sdukkeln akk, Allah ibarek, la jeunesse, Allah ibarek, xeddmen ayen yelhan, lḥemdulillah, yeɛni, ɛṭihum ṣṣaḥa deg wayen i ixeddmen. Aseggas aneggaz. Aywa, aniwa akkit? Bni Ḥemdun. At Ḥemdun. Ttwaliɣ, ma ca Allah, d yiwet lḥaǧa i d-ǧǧan imezwura-nneɣ, d lḥaǧa lɛali, yesdukkulen lxawa, yesdukkulen tagmat, yesdukkulen tudrin. Nekkni, lḥemdullah, dagi deg taddart At Ḥemdun, aql-aɣ nejmaɛ d lficṭa, ad tettwalim, atan zellun izgaren dagi. D tameɣra n Yennayer Imaziɣen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, tcudd ar wakal. Yeɛni d yiwet lḥaǧa lɛali, d leɛwayed i d-ifka Sidi Rebbi i Yimaziɣen. Lḥemdullah, nekkni aql-aɣ nexdem-as lqima akken ad tili lxawa deg wagar-aneɣ, ad tili ṛṛeḥma, ad nemyeɛqal d atmaten, wa necbu leǧnas, neɣ ad nif leǧnas, ncallah. Wawal-iw ad iḥbes dagi, ncallah d lɛuquba d lxir, ad d-ifk Rebbi lewqama, ad d-ifk Rebbi lɣit. Aman, lxir, ncallah, ad d-iɣit tamurt ilmend akk n cceɛb-agi d-yusan akka, lɣaci-agi d-yusan akka, d warrac-agi neɣ imecṭaḥen, ncallah ad d-neǧǧ leɛwayed i tsuta i d-iteddun, ncallah. Neǧǧa-yawen lehna, tanemmirt. Aql-aɣ ass-agi-na d timecreḍt. Aql-aɣ dagi-na deg lestad Uɣaref. Usan-d akk lɣaci, usan-d même iberraniyen ar dagi ad ḥeḍren timecreḍt-agi-na. Ncallah d timecreḍt tamerbuḥt, ncallah d timecreḍt ay d-yawin lxir d lehna i taddart At Ḥemdun, d tin ara yezdin lxawa dagi ɣur-neɣ deg taddart At Ḥemdun, d tin ara ijemɛen lebla, ncallah. Nezla 10 izgaren, Allah ibarek. L'estimation-nsen waḥid 124 ar 25 qenṭar d aksum. Ma d les foyers, d tixxamin, nesɛa 900. Gar les invités, nekkni s taddart At Ḥemdun nesɛa 830 ar 840 d taxxamt. Nesɛa les invités d-neɛreḍ ara iḥeḍren azekka deg ugraw n lewziɛa-nni, nesɛa waḥid 70 akkenni, ad nesɛu waḥid 900 d taxxamt. D taxxamt. Amek i tettwalim, atni d lɣaci akk mobilisés, yal yiwen ayen s ixeddim-is, yal yiwen ayen imu yezmer. Ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ i yigad-agi iqeddcen akka ɣef tmecreḍt-agi-na, swa d le comité de village, taseqqamut n taddart, swa d tiɣri imuḍan, swa d lujna ddiniya. En plus, ad necker mliḥ mliḥ ACAF n Fransa, l'association-nneɣ i nesɛa deg Fransa, teqdec tɛawen-aɣ, yeɛṭi-tt ṣṣeḥḥa. Igad akk iqedcen i tmeɣra-agi, i tmecreḍt-agi, ad s-nini tanemmirt-nwen tameqqrant. Ad wen-d-nini aseggas ameggaz akk i Leqbayel anda i llan. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Tanemmirt. Isem-im? Amayit. Aql-aɣ nezla akk iɛejmiyen-nni, wagi d aneggaru. Ata monsieur Aɛrab, aya ɣer dagi. Ad d-hedreḍ. Acḥal n iɛejmiyen akka i tesferkem ṣṣbeḥ-agi? 10. 10, d ayen kfan, wagi d aneggaru. Wagi d aneggaru. Tanemmirt. Lxatima-ines dagi i tt-nsusem. I tegnit amek i tɛedda ass-agi? Bien, ma sha Allah. Axeddim igerrez, iwenneɛ. D ayen ara d-yawin ayen yelhan, ncallah, i taddart akk ɣef tikkelt. Tɛedda akka hwa-tt, ur tesɛi wara kul muckel, amacki, aql-aɣ nessuli ayen ara d-yawin lehna d lxir, ncallah. U mazal lxir, ncallah. Ncallah. Ass-agi nezmer ad d-nini am akken d yiwen uxxam i nesɛa, nqeddec akk zdaxel-is. Akken ma llan akk i tqeddcen, am akken deg yixxamen-nsen. Lḥaǧ yesdukkulen daɣen, afus deg ufus. Alu, akken teẓram, ata, lḥemdullah, très bien, kullec, ça marche bien. Tout le monde yefreḥ. C'est des familles, usan-d les invités, usan-d les étrangers ḥeḍren, ad sen-nini akk yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Ad sen-nini les jeunes akk tanemmirt-nwen, lḥemdullah, yeɛni, chaque fois tesprouvim-d belli l'union fait la force. U ncallah ad nesɛeddi timecreḍt taseɛdit. Twalam nezla ṣṣbeḥ-agi 10, nezla-ten, nwezn-iten, nceggeɛ-iten ar uxxam, ar wanda ara ɛelqen. Tura aql nelḥeq-d, mazal-aɣ-d cwiya ijeɛbuben akk i ad ten-nsired. Ad ten-nkemmel, ad ten-nawi d akessar, ad ten-nẓer, ad ten-yeqqur-ayen d-isetfen. Ncallah, d tin ad d-yawin lxir. d aɛeṭṭar ad ig Ṛebbi iruḥ. Ma yella kra n ddenb i yellan ad ig Ṛebbi iruḥ. Timecreḍt taseɛdit, ncallah ya Ṛebbi, d tin i d-yewwin ṛṛeḥma, d tin i d-yewwin lehna, d tin i d-yewwin ṣṣeḥḥa, d tin yeldin tiggura akk ɣef les jeunes-agi msakit nṭerren. Ncallah ad ikkes Ṛebbi nnḥas seg wulawen, ad d-isers Ṛebbi ṛṛeḥma deg-neɣ, ncallah ad neddukel s Leqbayel, ur yettak ara Ṛebbi deg-neɣ afus. Lɛeslama s Yennayer, a win i nḥemmel. Nmuger-it s tesliliw, nezzazel idammen. Wa d-yinin ad d-yas wass-a deg lɛahd Iṛumyen. Lɛeslama s temceṛt-agi, s Yennayer, lɛeslama s Yennayer, win i s-inezha. Nmuger-it s tesliliw, d uɛejmi n tmezla. Wa d-yinin ad d-yas wass-a deg lɛahd n Fransa. Ad ig Ṛebbi lehlak iṛuḥ, ad ig Ṛebbi ncallah ccedda tṛuḥ, ad ig Ṛebbi ncallah ffɣen-d imeḥbas ar tyemmatin-nsen, ad ig Ṛebbi ncallah ḥlan imuḍan, ad ig Ṛebbi ncallah taddart At Ḥemdun teḥla, berkat-ten lḥerraga, anaɣ a Ṛebbi ɛzizen ccedda ad afen lxedma, leɛnaya Ṛebbi ɛzizen. Azul fell-awen i tikkelt tis snat. Ar nekkni kan ad wen-d-nini, ass-agi ɣer lǧemɛa-agi, ncallah, ad wen-d-nexdem lbilan n tɛacurt-agi, acḥal i d-nejmeɛ, acḥal i d-nuɣ, acḥal i nṣerref, ad wen-d-nexdem lbilan total. Lǧemɛa-agi, ncallah, deg l'assemblée générale, appelée lǧamuɛa. Wa ɛṭikum ṣṣaḥa, wa tanemmirt-nwen. Vive At Ḥemdun!